Mejuah-juah man bandu kerina, teman-teman warga GBKP, i ja pe kam ringan, banci jadi kam si ersikap-sikap lako mabai sermon perpulung jabu-jabunta, ntah rumahndu jadi ingan pulung. Aku Pendeta Sinar Haganta Baru sebagai penora. Aku Pendeta Novika Pinem. Enggo ersikap-sikap lako mabai sermon perpulung jabu-jabu man banta. Jadi ope denga sibenaken kekelengen Tuhan, mari siogeken lebe nats Alkitab guna PJJ-nta minggu enda. Ya, bahanta ibuat i bas 2 Raja-Raja 22 ayat 8 seh 13. Bagenda katana, "Isehken Sapan perentah raja man Hilkia. Jenari ikataken Hilkia man bana maka enggo idatna kitab undang-undang i bas rumah pertoton. Ibereken Hilkia man bana kitab e, e maka ioge Sapan. Kenca bage mulihken ia ndahi raja. Ngelapor ia man raja nina, 'Duit si lit i bas rumah pertoton e enggo ibuat suruh-suruhenndu, janah enggo iberekenna man si ertanggung jawab pehuli rumah pertoton e.' Janah kenca e nina, 'Enda lit sada kitab. Enda lit sada kitab e ibereken Hilkia man bangku.' E maka iogena alu sora megang man raja. Kenca ibegi raja isi kitab e, icaingkenna uisna perban mbiarna. Minter iberekenna perentahna man Imam Hilkia, man Ahikam anak Sapan, man Akbor anak Mikayah, man Sapan sekretaris istana, ras man Asaya ajudan raja. Nina raja man kalak enda kerina, 'To, sungkuni Tuhan, kai pedahna man bangku ras man kerina kalak Juda kerna pengajaren si lit i bas kitab enda. Nembeh Tuhan man banta erkiteken nini-nininta la ngelakoken kai si arus ilakoken rikutken si tersurat i bas kitab enda.'" Seh jenda kata Dibata. Iya, enda menarik me. Ope sibahas, pernah nge lit pengalamenndu, aku pernah kudat senku, artina enggo kukira bene, tapi situhuna lang. Artina dakam pernah zaman-zaman kita i Lubuk Pakam denga, aku biasa kulipati lebe sen erga 100 e. Jenari tamai ku selip-selip. Selip-selip bas dompet. Alu tujun kari i ja pagi perlu enggo banci buat, bage. Tapi dungna ban bagas selip-selip nah ndai, lanai inget maka ia lit. Jadi piga-piga kali nge situhuna pengalaman sen lanai lit, tapi la neteh maka ndai lit, bage. Dompet e enggo kosong, tapi situhuna lit bas sen. Sekali paksa waktu udan beder litap bage dompet, me ipedarati kerina isina. Je maka teh lit denga sen bas. Jumlahna lumayan lah untuk baru-baru jadi pendeta. Je maka keriahenna luar biasa bage, enggo dat si bene, padahal labo bene. Iya. Tapi enda senku si bene merena enggo dat, bage ia enda enggo lebih manfaatna bage lah. Bene enda kam banci kataken labo bene. Adi ku ja pe kita lawes si baba-baba nge dompet ndai. Je nge ari, tapi la idah. Ikut-ikut nang kita ku ja pe dilaki dakam kami, bas celana kami yang lalap dompet. Ku ja pe kami lawes baba-baba kami, tapi bas pusuh kami, ia enggo bene. Bage enggo bene sen ndai bas pusuh. Jadi kira-kira bagenda analogina bahanta enda. Iya, iya. Maka kata Dibata nina ndai jenda idat ulihi labo ban kata Dibata enggo bene. Tapi kata Dibata lanai iperdiateken. Oke, lanai iperdiateken sedekah enda. Undang-undang Dibata lanai idah. Lanai. Tapi je nge situhuna. Je nge situhuna. Jadi gia nina ndai jenda si bene ndai enggo dat mulihi nina. Situhuna labo ertina bene maka selip-selip ia nce lanai idah, tapi situhuna maksudna jenda lanai iperdiateken alu seksama. Bali ka nge bagi Alkitab enda dakam. Nai naring kita enggo bahas Alkitab. Mungkin kan kita kuliah teologi nge. Tapi gua kak ndo maka lalap lit si temuken si mbaru. Lalap lit si pesan baru bas Alkitab e. Si enda denga kak kuteh teta bage lalap. Padahal enggo kita bertahun-tahun buka Alkitab. Me bage nge kira-kira gambarenna sekalenda bas 2 Raja-Raja 22 enda. Ue, si katandu ndai ayat 8 me kin. Jenari ikataken Hilkia man bana maka enggo idatna kitab undang-undang i bas rumah pertoton. Jadi situhuna, ue katandu ndai, kitab undang-undang e labo bene. Ue. Saja enggo iabaiken. Maka pakena bas bahasa asli da kam masati nina, "Aku telah menemukan." Da kam bage nina Imam Hilkia. Iya. "Masati, aku telah menemukan." Tapi situhuna adi nin arti terjemahan kamusna, labo menemukan dalam pengertian lanai kin idah sedekah enda, tapi aku menemukan maksudna jenda, kidekah enda la perdiatekenna. La iperdiateken bangsa Israel. La perdiatekenna, lit nge je tulisenna la perdiatekenna, bage. Maka gundari tersadar ia, "Ih, enda kap ken la kap nen kami sedekah enda," bage. Kam melalang kita bas Alkitab, la siperdiateken bahwa lit nge pesan e. Iya. Mungkin kita enggo salah pengertin sedekah enda, ma bage kin. Salah pengertin kita i bas baca Alkitab. Enca si dalami, si terjemahken, si nin bahasa aslina, iya, si nin penafsirenna. La kepe e maksudna, sedekah enda enggo e si ban rusur, belas-belas taman kalak. Belakangan tersadar kita, "Ih, la kap bage tujunna," bage kira-kira. Ya, jadi enda da kam kepe kena lu bahasa sederhanana, lit nge kata Dibata bas kalak Israel, tapi enggo bene arah pusuhna. Iya. Ence enda pe erkiteken dua raja sope Josia, enda kenca pecah kerajaan me kin. Kenca pecah kerajaan, kenca Salomo, ma pecah kerajaan Israel Utara, maka Jehuda. Tapi dua raja sope Josia enda, e me Manase, Iya, iya. si mimpin 55 tahun, ras Amon. Amon 2 tahun. Iya. Ia i bas masa e memang enggo kuga gelarna nari, enggo mabap cara masuk penembahen. Ajaran si mbaru, ma, ajaran di luar kekristenan. Penembahen nandangi dibata-dibata si deban enggo masuk bas rumah pertoton. E maka kedungenna, undang-undang e pe ibuniken kepeken, iya, mane ipake. I je nge ibuniken bage katandu ndai, selipken. Selipken bage. Gelah ola kari bene ningen, bagem isimpan me. Jadi da kam enda bicara kritis kita ya, ngenen perkembangan gereja. Perkembangan gereja i gia bas sejarahna da kam melala kal nge tambahan-tambahan di luar Biblis, ntah pe di luar Alkitab. Melala kap tradisi masuk ku bas. Bage? Malah lit piga-piga gereja, tradisi ndai enggo tempa kitab suci. Kitab suci ni enggo mundur ari. Sendiri lanai iperdiateken. Maing makana, adi rikutken bahan PJT enda kita ngerana kerna konfesi, membaca Alkitab, da kam enda iajari kita, mari kita back to Bible. To the Bible. Mulihken kita ku pustaka, gua kin situhuna pasan aslina. Sabap da kam melala kita enda enggo pendapat teolog-teolog enggo si utamaken. Labo kata Dibata kai pesan Alkitab. Oke, sebenarnya kam adina kita bagi umpamana, kita enda kam mungkin jemaat pe deba lanai bo terbedakenna. Maka ban buena gundari ajaran. Da kam kita enda akibat media sosial enda me enggo lempeng lah bagi tol masuk ku rumah jemaatta masing-masing berbagai ajaran. Iya. Misalna, jemaatta gemar ia megiken khotbah-khotbah pendeta. Iya, bas YouTube. Bas YouTube, bas TikTok, bas ja deba. Tapi me la kerina ndai pendeta GBKP, ntah pe labo kerina ndai pendeta beraliran minimal Reformed ntah pe Calvin, me lang. Akibatna ajaran e me lempeng masuk kerina bercampur baur. Iya. Pas ka iakap andai ka dungna ipebelang ku kalak si deban. Ma bage. Me ajaran Calvin ma, situhuna ajaran reformator, sebisa mungkin yang diperintahkan dalam Alkitab lah kita kerjakan nina, ma bage. Paling si minimalisir min tradisi. Iya. Tapi Kai perintahken Alkitab, elah silakoken. Si labo perintahken Alkitab, la padah silakoken. Oke, misalna. Jadi kan, maka iajarina kita kembali kepada Alkitab. Alkitab. Bage kin, iya, konfesi membaca Alkitab. Jadi adina rikutken bahan enda kam, si jumpai Hilkia enda labo bene, tapi tidak diperdulikan selama ini. Iya. Oke, kira-kira demikian. Nce kepe kan, raja pe, Raja Josia pe, denga tehna. Maka mbiar ia nina mekin. Tersadar ia. Tersadar ia. Maka kenca ibegi raja isi kitab e, icengkenna uisna perban biarna nina. Uga maka la teh kami sedekah enda bage ka. Oh, engkai maka ia mbiar, berarti ma ia kena rawa Dibata ma kami ia tena ma bage nge. Wes, adi nada kam, kalak enda me, tradisi padan sedekah ma. Asal kalak enda iserang bangsa si deban, asal kalak enda ibuang, ntah taluken bangsa si deban bas perang, pasti lau ban ia la megegeh, tapi ban lit salah dosana. Mungkin Josia maka cengkenna uisna la gelah enda erbanca maka kami talu, lalap bage. Lalap enda erbanca maka kami enggo itaban bangsa si deban. Kapeken lit nge kata Dibata si enggo tulisken, tapi la perdiateken kami. Oh, bage ka kira-kira enda. Jadi da kam enda, adi Josia da kam terkenal e, situhuna istilah reformasi pe arah Alkitab nari nge mekin. Adi kita Indonesia enda da kam reformasi enggo cukup akrab man banta. Situhuna reformasi zaman pustaka, reformasi Josia nge maka lit. Jadi Josia enda kemudian mereformasi cara keberagamaan kalak Israel. Ipekenana ulihi kerina. Jadi, apai si labo tertulis bas kata Dibata la lakokenna nari. E maka isaringna kari pengaruh-pengaruh agama-agama si deban. E maka kari berikutna muncul ka reformasi si peduaken, Martin Luther ma bage. Jadi dua reformasi enda si terkenal bas gereja. Iya, iya. Jadi bahanta enda ngerana kerna reformasi Josia. Jadi tentu lebih tepat adi sicakapken situasinta gundari. Iya, kira-kira, relevansi nari. Kira-kira arah praktek keberagamaanta, piga persen nge ia tertulis bas Alkitab si kerjaken kita, ntah buen nge pengaruh-pengaruh, aliran-aliran, ntah pe tradisi-tradisi. Ula kari enggo buen mempengaruhi kegeluhen perpulungen. Memang makana ianjurken gereja ntah kita gelah tetaplah kembali kepada firman Allah. Rusurlah ngoge Alkitab. Nah, begitu. Iya. Adi bangsa Israel paksa si e erkiteken nembah-nembah berhala, jenari erkiteken tekanan-tekanan kegeluhen, ia ibuang, erbahanca man ia ngoge kata Dibata, la iakapna penting kata Dibata ndai mekin. Adi kita me ihimpit ka e, i bas kita ngoge kata Dibata enda lit ka himpitan kehidupan. Himpitan karena kesibukan. Adi genduari enda pe kita dihimpit karena tekanan-tekanan, kebutuhan-kebutuhan keluarga. E maka dungna, mana waktunta ngoge pustaka pe. Iya, padahal situasinta enggo sangat terbantu situhuna bage. Adi marenda da kam inget dulu nggak, aku kuinget nge, vikaris denga aku bangun Purba da kam, lit bantuan Alkitab nina ka, iya, sanga enda bagiken ka Alkitab. Lit ka tokoh-tokoh GBKP enda si mbiayaisa, kerjasama ras LAI, bagiken ka Alkitab ndai man perpulungen e, erkiteken la lit Alkitabna. Iya. Adi gundari aplikasi seh kal murahna. Aplikasi HP melala. Si download saja Alkitab arah HP-nta, lanai berbiaya. Artina la lit alasan gundari la lit Alkitab. Ue, la lit. Kerina kalak adi nggit ia, downloadna saja Pustaka Si Badia, enggo lit bas HP-na. Berarti da kam, iya, kami la ngoge Alkitab, la lit Alkitab kami ningen e me lanai alasan. Saja, si penting gundari, adi enggo memang lit bas tanta kerina Alkitab, uga maka ula siulihi min kari kesalahan bas zaman Josia enda. Iya. Ula kari tetap siabaiken kata Dibata, padahal enggo lit bas tanta. Ue. Emang gundari. Ucap pe lawes baba ngeri bagi katandu ndai, dompetndu ndai lalap nge bas seluar je nge si 100.000 ndai. Ue. Tapi lalap la diate, la teh. La teh nari. La maninget. Pernah engkapndu terbatas minem pe lang bage. Enggo muas kita darat-darat la lit senta. Minem pe lang. Ue. Padahal bas dompet lit sen bage. Ue, lu kata si deban bagenda kang, Kak Em ni. Lawes kam kujah kuje, kujah kuje, bas HP-ndu e nge aplikasi Alkitab. Tapi tupung nggulut ukurndu, la ingetndu bas handphonendu e lit Alkitab oge min bage. Oh, lit je ulu kerina penampat. Lit je solusi bas setiap persoalan. Gegeh pe je. Gegeh pe je. Waktu kita kelesehen, banci sioge tulisen-tulisen Daud, umpamana bas Mazmur, ma bage. La siinget. La siinget guna ngoge, la siinget ngoge, padahal si baba ku ja pe. Oh, bagi dompetndu ndai. Buka min. Gua maka la gargari bage. Justru saat la ka perlu ka maka enggo idah bage. Ih, ate sedekah enda. Mesera nari engko akap enda je situhuna sen melala kubuniken, bage kira-kira. Jadi enda me kuakap kari si peseh man perpulungen tadi. Jadi kita ngoge kata Dibata enda ola gelah menggo, gelah ula gelah si penting enggo tamat ngoge seh Wahyu, tapi ngoge pustaka enda e me uga kita njalin hubungen semakin dekat ras Dibata. Janah ula lupa si peseh ka pe man teman-temanta warga GBKP, maka pendeta GBKP gundari enggo seh kal teremna mendalami BGA, ma bage? Ue, baca gali Alkitab. Unitna pe, artina divisina enggo lit. Lit. I teruh PPWG, lit gundari divisi PGA, baca gali Alkitab si banci sitenahken. Ue. Sitenahken gelah isampatina warga GBKP uga kin ngoge Alkitab. Artina meteh menggali me ge, muat pesan-pesan si mungkin adi sepintas saja sibaca la sidat, tapi alu tuntunan BGA enda kari enggo mudah akap jematta memahami Alkitab. Ue, lit kang divisi KBA, kelas baca Alkitab. Jadi programkenlah e kekelengen Tuhan, adi la kin kari secara runggun, secara sektor dulu agia programken, adi la lit waktundu pulung, banci melalui Zoom. Gundari enggo tersampat kal kita. Ya. Zoom si tenahken pendetanta si meteh BGA, ras lit nge divisina. Jadi si hubungi saja melalui pendeta runggunta, entah melalui klasis, gelah banci sampati BGA kita. Banci sekali seminggu sibahan melalui Zoom, Weh, tersampat. Kari siaturken. Gua akapndu kira-kira. Banci. Gua banci enda, ari. E maka kekelengen Tuhan bagenda me kuakap si banci peseh kami, pentingna kal kita mbahas Alkitab, ntah pe menjadikan kebiasaan ngoge Alkitab jadi kebiasaanta i rumahta masing-masing. Bagenda me si banci peseh kami man banta kerina, selamat ersikap ku SPJJ-nta, mejuah-juah man banta, selamat melayani. Mejuah-juah.